Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la China Hang Zeng wapereka mafuno abwino kwa mtsogoleri wa dziko lino yemwe angomusankha kumene Profesa Arthur Peter Mutharika. Bwalo la milandu la zachuma ku Blantyre lero lalephera kuyamba kumva mlandu okhudza anthu omwe ankagwira ntchito ku kampani ya People's Trading Center. Munkhani za masewero, mphunzitsi wa timu ya Flames Kalisto Pasua watulutsa mndandanda wa osewera 25 omwe achite zokonzekera za masewero odzipezera malo mu mpikisano wa pa dziko lonse ndi matimu a Equatorial Guinea ndi Sao Tome Principe. Tiyambe ndi nkhani yakuti President yemwe angomusankha kumene Profesa Arthur Peter Mutharika wati ndi okhumudwa ndi zomwe akuluakulu ena aboma akuchita potengera mwayi kusintha kwa boma pokakamiza makontragiti kupereka malipiro ndi kuchita mchitidwe wakatangale. Profesa Mutharika wadzudzula mchitidwe omwe ena akuchita olemba anthu ntchito komanso kukweza anthu pa ntchito mosatsata malamulo. Iwo ati mchitidwewu ndi kuphwanya malamulo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la China Hang Zeng wapereka mafuno abwino kwa mtsogoleri wa dziko lino yemwe angomusankha kumene Profesa Arthur Peter Mutharika. Mchikatacho Hang Zeng ayamikira ubale omwe ulipo pakati pa dziko la Malawi ndi dziko la China pa nkhani za chitukuko. Iwo ati ndi okonzeka kupititsa patsogolo ubalewu pamene Profesa Arthur Peter Mutharika komanso achiwiri awo Dr. Jane Ansah akhale akulamulira dziko lino. Bwalo la milandu yokhudza zachuma ku Blantyre lero lalephera kuyamba kumva milandu okhudza anthu omwe ankagwira ntchito ku kampani ya People's Trading Center ofuna kukakamiza kampani ya Place Corporation kuti iwapatse ndalama. Bwalo litakumana lachiwiri lawyer wa PCL Mordecai Msisha anapempha bwaloli kuti liwapatse masiku 14 kuti akakonzekere mlanduwu. M'mawu ake Bruno Matumbi yemwe akuyimira anthu 615 omwe amagwira ntchito ku sitolo za PTC wauza olemba nkhani ku Blantyre kuti gululi likufuna ndalama zokwana 8 billion kwacha kuchokera ku PCL. Justice Masauko Nsungama yemwe akumva mlandu. Ku koti kuno tinabwera kuti tidzapempha court kuti akakamize a Press Corporation kulipira ngongole za PTC. Chifukwa nthawi imene PTC inali moyo iwo analonjeza kuti PTC itakhala yavutika kuti sikutha kupereka ngongole zake yokha, a Press azapereka ngongolezo iwo ngati shareholder, ngati mwini wake wa kampani pachiwa chingatero. Nde tidafunsa ku Press Corporation kuti apange zimene analonjezazo anakana. Ndi akakana tinapita ku court kuti akoti alamule kuti apange zimene analonjezazo zokuti apereka ngongole zonse za PTC zimene tabwera ku court. Nde lero nkhani imayenera kuti imvedwe, koma aloya amene akuyimira PTC anena kuti angosala masiku 14 kuti amalize zokonzekera zawo kuti mlandu umvedwe. Ndi apempha kuti usapitirire lero basi nthawi imeneyo ndi akoti apomera auza kuti amalize zimene akufunazo koma mlandu umvedwa ndi kuti mu November. Anthu okhala ku dera la Area 24 mu mzinda wa Lilongwe ndi okondwa kutsatira zomwe achita konsolo ya mzindawu pokhazikitsa gawo lachiwiri lomanga nsewu ochoka ku Ntaya kukafika pa Penyenye. Gawo la nsewuli likuyambira pa bwalo la Mtsinje kukafika pa malo ena otchedwa ZBS ku derali. Olive Pili ali ndi ripoti. Pofuna kupititsa patsogolo mayendedwe mu mzinda wa Lilongwe, konsolo ya mzindawu inakhazikitsa gawo lachiwiri la ntchito yomanga msewu wa Ntaya kuchokera pa bwalo la masewero la Mtsinje kukafika pa ZBS kumayambiriro a mwezi wa Septemba. Mmodzi mwa anthu okhala ku Area 24 mu mzindawu omwe amachita business yophunzitsa ana a Rosalia Kabota ati amakumana ndi mavuto osiyanasiyana ndi nsewu omwe amakhudza business yawo. Iwo ati nsewu umaterera nthawi ya mvula zomwe zimachititsa kuti makolo ena alephere kupititsa ana awo ku sukulu ndi kumatsitsa chiwerengero cha ana okaphunzira. Nsewu unakumbika kwambiri. Ngakhale tikhale kuti tili pa galimoto olopa njinga, mayendedwe athu amakhala ovuta fwa mwambiri ndi mokumbika. Moti nsewu ukati wayikidwa tala ndiye kuti mayendedwe athu adzakhala osavuta.
Alfred Zebedia ndi mmodzi mwa anthu omwe amayendetsa galimoto ku area 24 mu msewu, ndipo akuti ndi okondwa kutsatira khonsolo ya mzinda wa Lilongwe kukhazikitsa ntchitoyi. Ife tonse omwe wataukoza tikhala osangalala kwambiri ndipo utipindulira ifo choti nthawi ya mvula umakhala ni matope ochuluka, komanso mabizinesi athu timalephera kuyenda chifukwa cha matope. Ndiye ataukoza tisangalala kwambiri. Pakadali pano mmodzi mwa akuluakulu ku khonsolo ya mzinda wa Lilongwe a Julius Tsogolani ati akuyembekezera kuti ntchito yomanga gawo la nsewuli iyamba sabata loyamba la mwezi wa Oktoba. Phase 2 ya nsewu umene uja inasayinidwa pa 19 September. Nsewu unochoka pa mitsinje kwa pa ZBS, especially that piece. Iyamba 14 days from 19th of September, which is around the 3rd of October. Ndiye kuti tiyembekezera kuti contractor adzakhala pa ground first week of October and proceed to execute the contract. Msewu omwe uli pafupifupi makilomita 1.4 kuchokera pa bwalo la mtsinje kukafika pa ZBS ku area 24 mu mzindawu aumanga ndi ndalama za pafupifupi 2.5 billion kwacha. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Bungwe la Malawi Human Rights Commission lati kupeza mauthenga mosavuta ndi kuchita zinthu poyera ndi zina mwa ngodya zomwe zingathandizire kuti dziko lino lipite patsogolo. Pa msonkhano omwe linachititsa bungwe la Malawi Human Rights Commission mogwirizana ndi mabungwe a Media Council of Malawi komanso Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR ati kulimbikitsa ntchito zopeza mauthenga mosavuta kwa nzika za dziko lino kuli ndi kuthekera kotukula dziko. Mkulu wa bungwe la MHRC Habiba Osman wati chaka chino chikondwererochi chikhazikika kwambiri pakupereka mphamvu komanso kudziwitsa Malawi zakufunikira kopeza mauthenga mosavuta. Pateni tukhulupirira kuti pachitika zinthu zingapo, koma chachikulu mwina chomwe ndinganene ndinena kunena kuti kukondwerera kwathu kapena tinene kuti theme yathu ya tsiku limene lili ndiyonena kunena kuti tikufuna kunena kuti tifikire anthu ena onse chifukwa nthawi imene takhala tikupanga commemoration kapena kukondwerera kwa tsiku limeneli timapezeka kuti mwina tikungoyankhula ndi adindo mwina mu chipinda chotseka kapena ma conference, koma ulendo uno tikapangira ndithu pa ground pamene tikufuna kuti wina aliyese akabwere. Mkulu wa bungwe la Media Council of Malawi Moses Kaufa wati kugwiritsa ntchito bwino lamulo lopeza mauthenga mosavuta kuli ndi kuthekera kuti boma liziyenda limodzi ndi nzika pa zochitika za mdziko. Anthu sanaphunzitsidwe chifukwa kuti zonse zangokhala maofesi, anthu sanaphunzitsidwe mene angathe kugwiritsira ntchito lamulo limene lili kukapeza mauthenga osiyanasiyana zimene zizikauko kwa ukulu tikumasira aboma kuti apereke ndalama ku Malawi Human Rights Commission kapena ku mabungwe ena zothandizira kuti ntchito imene ipite patsogolo. Tikuyembekezera kuti ma-organization alembe maproposal kwa ma-donors kuti apereke ndalama zothandizira ntchito imene ipite patsogolo. Chaka chino mwambo wa tsiku lokondwera kupeza mauthenga mosavuta pa dziko lonse pa 10 Oktoba ukachitikira ku Mzuzu komwe akapereke mphoto kwa omwe akugwiritsa bwino ntchito lamuloli maofesi osiyanasiyana. Smart Chalika, MBC, Lilongwe. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku MBC, tiyeni tonenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la China Han Zeng wapereka mafuno abwino kwa mtsogoleri wa dziko lino yemwe angomusankha kumene Profesa Arthur Peter Mutharika. Bwalo la milandu la zachuma ku Blantyre lero lalephera kuyamba kumva mlandu okhudza anthu omwe ankagwira ntchito ku kampani ya People's Trading Center. Munkhani za masewero, mphunzitsi wa timu ya Flames Kalisto Pasua watulutsa mndandanda wa osewera 25 omwe achite zokonzekera za masewero odzipezera malo mu mpikisano wa pa dziko lonse ndi matimu a Equatorial Guinea ndi Sao Tome Principe.
mankhwala ambiri othana ndi chiswe amangopha chomwe chimaoneka ndi maso, koma mudzi umapitirira kukhala. Sheldred Foundation amagwira ntchito mosiyana ndi mankhwala omwe chiswe chimalephera kuwazindikira, ndipo amagwiritsa ntchito chikhalidwe cha chiswe chokonda kugawana chakudya chofoka chake chachikulu. Mosiyana ndi ena, samapha nthawi yomweyo. Chiswe chimadya nthaka yokhudzidwa ndi mankhwala, kenaka chimagawira amzake limodzi ndi mankhwalawo, ndipo mudzi wonse umafa pang'ono-pang'ono ngati moto wa mthengo wolusa. Njira imeneyi imatchedwa trophallaxis, yomwe imathandiza mankhwala kufikira chiswe chonse mpaka chitatha. Sheldred Foundation amapereka chitetezo chodalirika chokhazikika kwa nthawi yayitali, zimakupatsani mtendere wa mumtima komanso kuteteza ndalama zanu. Sheldred Foundation, njira ya makono yothana ndi chiswe. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Kampani ya Old Mutual Malawi Limited yapereka cheke cha ndalama zokwana 5 million kwacha ku bungwe la anthu ogwira ntchito la Institute of People Management in Malawi IPMM zothandizira msonkhano wawo wapachaka omwe uchitikire kumangochi kumapeto a mwezi wa mawa. Polankhula pomwambo opereka chekechi mzinda wa Blantyre, mkulu wa kampani ya Nthuzi Funeral yomwe ili pansi pa kampani ya Old Mutual Malawi Limited Linda Poya wati apereka thandizoli pozindikira kufunika kokhala ndi ogwira ntchito omwe ali ndi ukadaulo wa luso la makono pakagwiridwe ka ntchito. Old Mutual ndi imodzi mwa makampani akuluakulu amene ali ku Malawi kuno. Kwambiri tikuona kuti amene akugwira ntchito akumakhala osiyana-siyana, enanso akumakhala achichepere. Nde bungwe limeneli limathandizira makampani kuti azikhala okonzeka ndi kudziwa kuti kodi anthu amenewa tizikhala nawo bwanji, azigwira bwanji ntchito. Ife Institute of People Management Malawi kwathu nkuthokoza Old Mutual Group kuti atithandiza ndi 5 million kwacha chaka chino. Old Mutual Group amatithandiza nthawi zonse tikafikira, ndipo tikuwapempha kuti azipitiriza kutithandiza. Dakali pano tapanga ndime yayikulu ndithu mwakuti maspika athu onse akunja ndi a Malawi muno apanga confirm kubwera, komanso ma participants amene timayembekezera kuti atha kubwera ku conference. Munkhani za masewero, mphunzitsi wa timu ya Flames Kalisto Pasuwa watulutsa mndandanda wa osewera 25 omwe achite zokonzekera za masewero odzipezera malo mu mpikisano wa dziko lonse ndi matimu a Equatorial Guinea ndi Sao Tome and Principe. Osewera 24 mwa osewera 26 omwe anali pa mndandanda wa masewero a Namibia ndi Liberia ali nawo pa mndandandawo. Timu iyi iyamba zokonzekera la mulungu likudzali mu mzinda wa Lilongwe. Praise Majawa ali ndi ripoti. Ndi nkhani imeneyonso tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu madzulo ano kumatisanasiyane nayinso mitu yake. Mutapeza nkhani izi ndi zina zambiri popita pa MBC MW kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Simeon Boyce ndi nzangayo Line Mponda, tukufunirani usiku wabwino. Madzoba inosema ono yafika santaja timakupatsani za nyengo. Pakali pano tikuyembekeza nyengo ya mitambo komanso ya mphepo madera ambiri a mdziko muno kuphatikizapo mvula ya mabingu yomwe izioneka mwapo ndi apo. Tikuyembekezeranso mphepo yamwera kupitirira kuomba pa nyanja zathu monga nyanja ya Malawi komanso ya Chilwa ndi zentosa imene timagwiritsa ntchito nyanjazi kuphatikizirapo asodzi. Tikapitize kukakhawo dzite madera ambiri a mdziko muno kuphatikizapo nyengo ya mphepo. Tikuyembekezeranso mphepo yamwera kupitirira kuomba pa nyanja zathu monga nyanja ya Malawi komanso ya Chilwa ndi zentosa imene timagwiritsa ntchito nyanjazi kuphatikizirapo asodzi. Tikapitize kukakhawo dziteteza. Izi choncho kamba ka mphepo zomwe zayamba kufika mdziko muno kuchokera nyanja ya Mchere ya India chakumwera kumvuma mafalikira madera ambiri a mdziko muno zomwe zizozizira komanso zachinyontho chochuluka ndithu. Moti usiku uno tiyembekeze nyengo ya mitambo komanso ya mphepo madera ambiri a mdziko muno kuphatikizapo nyengo ya mvula ya mabingu madera ena a chigawo chakumwera
pakati komanso ena ochepa amphepete mwa nyanja. Chimodzimodzinso mawa nyengo imeneyi idzakhala ikupitirira madera ena a chigawo chakumwera pa Nsanje ni mulingo wokwanira 29 koma tikuyembekezera kutsika kwa katenthedwe madera ambiri a chigawo chakumwera pakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Mkucha lino lachinayi tiyembekezere nyengo ya mitambo komanso ya mvula ya mabingu kudzapitirira kuoneka madera ena ochepa a chigawo chakumpoto komanso amphepete mwa nyanja. Madzulo ano munali ndine Tapewa Khuta Komatu. Khala nozindikira dziwani za nyengo. Third night of demonstrations about healthcare and education. It's a group of people who are desperate, who